Duwe putri wayu melok hijrah jenenge Darrah. Hati-hati, mergo riyen wonten tiyang munafik damel masjid. Niku imame men maca abasa wa tawalla anja ulama. Ben wong eling nak Muhammad tu tau salah, kurang ajar wong nganti ngono. Wong gendone, mulane wong hati-hati. Kowe maca Quran kok diniati ngenang salahe Nabi Muhammad. Mulane wong iku ya angel. Mulane atuk koyo kowe ora paham wis maca apa kono karep-karepmu. Sing penting cepet nang bar wis bar wis. Mulane pemene nak traweh. Waladhdallin yasin wa akbar. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel kita, channel ngaji Nahdlatul Ulama, bersama dengan saya Ilhas. Dan kali ini kita akan mengkaji atau mengulas kajian yang dilakukan oleh Gus Baha. Dan beberapa di antara hal yang akan dibahas di kali ini antara lain cerita Darrah atau putri Abu Lahab yang masuk Islam dan ikut sebagai seorang muhajirin. Nah, kemudian ada teori Rasulullah bahwa anak orang fasik itu belum tentu menjadi fasik, itu akan terbukti di situ. Kemudian ada perbedaan pandangan antara teori Nabi Nuh dengan teori Nabi Muhammad. Nah, seperti apa teorinya nanti akan dibahas. Kemudian ada juga perbedaan antara Sayyid Abdullah Al-Haddad dengan Abu Hasan Asyadili. Itu cara ataupun teorinya itu bagaimana juga nanti akan dijelaskan oleh Gus Baha. Kemudian ada orang yang ingin dunia itu seri dari maksiat, artinya dia itu malah justru tidak ingin melihat sifat ghafurnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu bagaimana hukumnya? Kemudian Abu Hasan Asyadili punya murid yang bernama Abu Abbas Al-Marsyi atau Al-Mursi. Kemudian Abu Al-Mursi ini mempunyai murid Syekh Athaillah Asyakandari yang menulis hikam. Bagaimana sub ilmuannya juga akan dibahas di sini. Itu teman-teman beberapa hal yang akan dibahas. Ada juga kisah mengenai Abdullah bin Ubay yang menjadi seorang munafik di zaman Rasulullah dan memfitnah Rasulullah, ya bukan memfitnah sih, seperti menjelek-jelekan Rasulullah. Akan tetapi karena sifat Rasulullah yang seperti itu bahkan hampir beliau itu mensolati Abdullah bin Ubay ini ketika diminta oleh anak dari Abdullah bin Ubay ini ketika Abdullah bin Ubay ini meninggal. Selanjutnya mari kita simak bareng-bareng kajian dengan Gus Baha kita kali ini. Ini ku Malakul Jibal matur teng Rasulullah siap menghabiskan orang Quraisy. Terus dari Nabi Muhammad kulon siapa nih teng kitab Bukhari, teng kitab Sahih, asawahu ayyukhrija min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Ojo piye-piye iku mereka iso wae sok ben duwe anak sing iman be Allah la yusyriku bihi syai'an. Tenan. Abu Jahal dia anak jenenge Ikrimah wali merah karuan. Ikrimah bin Abu Jahal. Top-tope sahabat sing bela Islam jenenge Khalid. Khalid itu anake Walid. Walid itu gendo-gendone wong sing musuhi Kanjeng Nabi. Sapa sing ora roh jenenge Walid bin Mughirah? Sinten Walid bin Mughirah. Abu Lahab duwe putri wayu melok hijrah jenenge Darrah. Anake Abu Lahab. Sampai pas derek hijrah teng Madinah digojlok mek tiang-tiang Ansor, tiang Muhajirah. Kowe ora bakal imanem tampa wong bapakmu kafire dinas Quran. Akhirnya matur Rasulullah duka. Duka, bagaimana mungkin Anda menyakiti keluarga saya di depan saya, kata Nabi. Karena Nabi duka, terus sahabat itu toleransi yang germakmu medara ora maca tabat yada abi labi wa tab. Mergo iku sangat-sangat apa menyinggung. Mulane maca Quran ya hati-hati. Mergo riyen wonten tiyang munafik damel masjid. Niku imame men maca abasa wa tawalla anja ulama. Ben wong eling nak Muhammad tu tau salah, kurang ajar wong nganti ngono. Wong gendone, mulane wong hati-hati. Kowe maca Quran kok diniati ngenang salahe Nabi Muhammad. Mulane wong iku ya angel. Mulane atuk koyo kowe ora paham wis maca apa kono karep-karepmu. Sing penting cepet nang bar wis bar wis. Mulane pemene nak traweh. Waladhdallin yasin wa akbar. Parah. Nah saniki ketok bener teori ini Nabi Muhammad kathah gendho ora salat anake melok TPQ, anake poso bapake rung poso. Anak iso salam bapake ora iso napa? Salah nunjukno nak wong fasik ora mesti anake tetep napa? Fasik. Nak wong saleh anake fasik jarang. Enake mati Nabi Muhammad jarang. Paling anake kiai alim paling medun ra alim, tapi kan gak nganti fasik. Jarang nganti fasik gendho teman-teman paling medun sithik-sithik engko balik meneh. Paham? Tapi gak jarang lah. Nah iku sing syukur. Niku sing bedane syariat Nabi Nuh mbek syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara kula nggih bener Nabi Muhammad. Saniki sampeyan hitung mawon nggih. Niki dawuh Abdul Hasan Asyadili. Nabi Ibrahim secara lahir kan di bapak Azar. Nggih to nggih, Nabi Ibrahim secara napa? Lahir kan di bapak sinten? Azar. Lah misale Nabi Nuh iku menangi Azar, terus Azar dipasutno. Sing kena sapa?
Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mulai awal zaman dia anak Ismail. Ismail kena pisan. Padahal sangka iki kok lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuntas. Paham ya? Mulane jare pelasan sadeli piye Nabi Nuh kok ora nganggo ilmu Nabi Muhammad. Cara Nabi Nuh cek sugeng. Lah aku ora roh Nabi Muhammad kok nganggo ilmu wong dhisik aku kok anut. Lha iki mau cerita, dadi dunya iku ana ilmu, ya ana ilmu, ana hira. Hira iku sentimen. Lah ini terus sekarang jadi thariqah besar di dunia. Sing sitok thariqah Abdul Hasan Asyadzili, sing sitok thariqah Haddad sing gada Ratib Haddad sinten niku? Abdul Haddad. Sayyid Abdul Haddad itu sayyid paling khusyuk mulai cilik wuto. Niku syukure ra karuan. Lahir wuto bapake sujud syukur, alhamdulillah anakku wuto. Minimal wis aman saka maksiat mripat piye. Dhe bapak kok saleh. Dadi aku anake wuto iku sujud syukur seneng alhamdulillah anakku wuto, minimal wis maksiat aman saka maksiat wuto. Ya jadi semua wali-wali wis beda. Niku Abdul Haddad ngendikan wong kok seneng maksiat utawa mentoleransi maksiat faqat ahabba ayyuk sawahu fi ardi. Berarti dene seneng nek Allah dilawan dimaksiati ning bumi. Ketat Abdul Haddad itu ketat sekali sing aran Nasoih Diniyah, sing aran Risalatul Muawanah, sing Ratib Haddad sing masyhur kenapa? Ratib Haddad. Nah Abdul Hasan Asyadzili ngendikane ngeten. Dan ini semua ki Jawa pakai makalah ini. Uang kok kepengin donya steril sangka maksiat berarti seneng Allah ora ketok maghfirah. Yo seneng Nabi ra ketok duwe syafaat. Allah ketok maghfirah ya mergo ana maksiat. Maki Jawa nganggo iku kabeh mergo umate fasik. Dene banyak kepentingan lah. Selain dene dhewe ya untuk fasik barang kadang-kadang. Mulane Thariqah Sadiliyah dijaya ning Indonesia gara-gara saya ndak tahu apa itu karena ikhlas apa karena perhitungan tadi itu mergo masyhur. Wong kok seneng dunya steril sangka maksiat berarti seneng ora ketok maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Hasan Sadzali duwe murid jenenge Abdul Abbas Al-Marsi, ana sing maca Al-Mursi. Sakniki wong maca Mursi kabeh mergo ono Nurdin apa Mursi ini. Abdul Abbas Al-Mursi ini sing di murid Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab menapa Hikam. Kitab Hikam melok Sadiliyah wong Mbah Guru Abdul Hasan apa? Asyadzili. Lan iku ding Hikam wonten cerita seorang wali teng multazam donga ya Allah, selamatkan satu-satunya permintaan saya adalah selamatkan saya dari dosa. Rampun bener cara donga rak sakral. Tapi jawabnya Allah niku fa aina adu ghufrani. Nek kira dosa blas terus sifat ghafurku tak ada kok endi. Wong kok ora tau apa dosa. Artine kowe ape nganggurno sifat ghafurku. Akhire ra sida donga ngono. Nah, mulane kula ora ndonga ngono perkarane. Nah, nek kula niku kiai paling tenang. Krungu kabar sampean fase kula tenang mawon. Tenang. Lah iku ya ana bener e. Piye-piye ana bukti Umar kaya ngono faseke nggih mati husnul khotimah. Khalid kaya Nabi Muhammad perang kalah ning perang Uhud ku gara-gara Khalid bin Walid. Kaya ngono akhire ya husnul khotimah. Lah wong saiki ku gembleng kabeh. Gobloke ngene wong saiki ya. Nak maca sejarah iku siap Khalid bin Walid kafir ngelawan Nabi mati husnul khotimah. Umar selawase musuhi Nabi mati husnul khotimah dadi tokoh Islam. Tapi nak kowe ning hidup nyata di tangga fasik kowe ra siap bayangno ana kemungkinan husnul khotimah. Lah yo ilmu kok ora dadi perilaku. Ini tidak fair. Harusnya Anda kalau sedang punya bapak fasik atau tangga fasik juga Anda membayangkan ada kemungkinan husnul khotimah sebagaimana kita baca dalam sejarah. Nah, tapi kita itu orang gedeng mbek wong sawangane mesti sul khotimah, lagi repot. Nah, mestine ora usah ngoten, nggih biasa mawon, guys. Mane kula wau cerita-cerita kalian tamu wonten tiyang mati niku oplosan. Ya mati oplosan, ngombe oplosan terus mati, ya mati tenan ra urip niku. Kula ya bingung, waduh. Kula kenyolati wong Islam sakake ibuke, sakake dulur-dulure wis. Yes, kalau cerita niki mati jarene tiang-tiang mergo oplosan, tapi sing mesti nggih dijabut Israil ngoten mawon nek cara ilmune kula mrene ngono. Sing jelas niki kula jenengan ya ora rasul khotimah apa ora. Mungkin suatu saat kita ndak tahu napa matine kula jenengan sul khotimah pas selingkuh napa pas mabuk ya ora roh. Padha-padha ora roh. Ya ana kemungkinan kita sul khotimah, mumpun saking mikir awak piyambak men ora usah mikir mayit iki mboten penting, mboten perlu sampean pikir. Ya ora anake jenengan. Pangeran ya duwe carane ngukumi. Lah lha apa sampean bantu mikir pangeran amene. Wong sampean ndak dimintai pertimbangan kok usul lah. Wes gak ono sing wani takok, piye hukume biasa aman kowe. Cara mayite jeng ben bus warga utang jasa mbek kula. Go tak nitno.
Tapi kalau ya ora roh ning swarga ta ora gua akhire cah iku ya ora roh. Tapi yang jelas Rasulullah itu luar biasa. Nabi Muhammad niku luar biasa. Kanjeng Nabi niku diaturi putrane Abdullah bin Ubay bin Salul iku ora munafik bin nasil Quran. Eling-eling munafike Abdullah iku munafik bin nasil. Niki kiai-kiai sing kereng-kereng ben tau ngaji iki. Abdullah bin Ubay iku munafik bin nasil Quran. Wes dinyatakan Quran bahwa cah elek iki munafik. Mergo darani Nabi kaya asu kuru, ula kucing kuru. Jadi Abdullah bin Ubay yang Medina asli. Ketokohannya tergusur karena ada figur yang bernama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini aslinya merovokasi tiang-tiang Arab. Piye kowe mbek perantau kok mbok hormati? Kita ini penduduk asli. Mulane masyhur kata-kata ning Arab, samin kalbak yakulka. Asumu lemokno kok ora mangan kowe. Maksudnya nyindir Nabi Muhammad. Wa akhire duka pangeran. Mergo nabine disinggung, dipadakno lemokno asu kok mangan kowe. Akhirnya Allah ngutus Jibril kon nyeritakno iku Nabi Muhammad. Mereka itu berkata di semua penduduk penjuru Madinah memprovokasi orang-orang Arabi Madinah, ayo engkau Muhammad kita usir. Maksudnya layu khrijanal azu, kita orang terhormat sebagai penduduk asli harus mengusir semua pendatang sing statusnya al-adzal, orang-orang hina. Lha kok elek-elek wong iku Abdullah ku dia anak santri soleh mondok ning Kanjeng Nabi. Matur ya Rasulullah, kula suwun bapak kula nu nakal, salahe mboten karu-karuan. Kula suwun jenengan nyolati bapak kula. Rawuh Rasulullah. Orang ngono tok, nyuwun sewu ya Rasulullah, jobahe jenengan niku kula suwun kersane didamel kafane bapak kula. Maksudnya gue ngancam malaikat kan wedi pakai jubah siapa. Jadi malaikat iso diteror kan wedi kan. Maksudnya kan iso nggo teror ning malaikat nang coba kamu nyiksa ini orang ini pakai jubahnya siapa. Dituruti Nabi, jubah Nabi dicoplok, dikekno. Wong Islam ora tau dibungkus mbek jubah Kanjeng Nabi. Abdul bin Ubay dibungkus mbek jubah Nabi. Bar ngaten kan blonyo itu. Kan ngidoni mbek Nabi jubah. Gitu ditidoni mbek Nabi engko barokah. Dituruti Nabi. Pas Nabi badhe nyolati dicegat mbek Umar. Bukankah dia yang mengkritik engkau ya Rasulullah, dia ngomentari engkau begini cangkem elek ngene yang keluar dari perang Uhud terus. Oh itu elek. Terus dari Kanjeng Nabi, "Anni ya Umar," maksudnya kowe nyingkir kok aku Umar. Aku iku Nabi agar gak dilarang ya melangkat. Pas Nabi posisi badhe salat nembe Jibril turun, "Jangan sampai kamu nyolati orang munafik." Kundur Nabi. Dan Nabi kundur jare ahli tarikh. Gara-gara sikap Nabi yang sangat-sangat toleransi. Niku ada 1000 keluarga Abdul bin Ubay menjadi mukmin baik. Padahal mereka orang-orang yang sudah berhasil diprovokasi Abdul bin Ubay. Nanti kita mengambil lagi Madinah dari tangan pendatang. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad. Barokah sabar mbek ngempet. Lah saiki paling ra kuat iku ngempet. Paham ya? Tadi kiai saiki ngedemi hak paling gak kuat ngempet. Cuma ra nganti ngebom ngono tok bedane, paham ya? Tapi kan grutune iku ra nguati wong ya. Nah itulah teman-teman, saudara-saudara semua, ngaji Nahdlatul Ulama kita kali ini bersama dengan Gus Baha yang membahas mengenai teori bagaimana cara berdakwah ala Rasulullah. Yang pertama berbeda dengan teorinya Nabi Nuh, karena Nabi Nuh itu ketika melihat kemaksiatan mendoakan bahwa yang berlaku maksiat itu harus dilenyapkan sehingga terjadi banjir bandang yang pernah melanda dunia, sehingga generasi yang maksiat-maksiat itu musnah, hanya orang-orang yang beriman yang ikut dalam perahu Nabi Nuh itu yang selamat. Tetapi berbeda pandangannya dengan Rasulullah, karena ketika malaikat Jabal atau malaikat gunung itu menawari Rasulullah untuk melenyapkan kaum-kaum munafik dan kaum-kaum musyrik yang ada di sana yang menjelek-jelekkan Rasulullah, bahkan sampai meludahi Rasulullah ataupun membalangi, melemparinya dengan kotoran, itu Rasulullah malah menjawab, siapa tahu nantinya anak keturunannya itu menjadi orang mukmin, jangan dihabisi pada masa itu, pada saat itu juga. Nah itulah perbedaan penting antara Nabi Nuh dengan Nabi Muhammad, di mana nantinya hal ini juga akan menurun kepada teori-teori yang dilakukan oleh syekh-syekh ataupun para alim-alim ulama, syahid-syahid yang ada di dunia ini. Seperti perbedaan antara Abu Hasan Asyadzili dengan Sayyid Abdullah Al-Haddad. Ini juga berbeda karena ya berkaca ada yang tegas, ada yang dinamis gitu. Dan kemudian kisah mengenai Abdullah bin Ubay ini benar-benar menunjukkan bahwa teori yang dilakukan oleh Rasulullah itu benar-benar nyata ataupun berdampak baik, karena dengan sifat kelemah lembutannya tidak membalas suatu keburukan dengan keburukan, artinya dia itu membalas suatu keburukan bahkan dengan perlakuan yang baik, itu akan menimbulkan efek
positif untuk keluarga orang-orang yang ya seperti keluarganya Abdullah bin Ubay itu. Tadinya kan mendukung Abdullah bin Ubay, kemudian terprovokasi oleh Abdullah bin Ubay karena bahkan Rasulullah itu disamakan dengan anjing gitu oleh Abdullah bin Ubay. Tapi karena sifat yang dilakukan Rasulullah itu bahkan hampir mensolati Abdullah bin Ubay ini ketika meninggal dan diminta oleh anaknya sendiri, anaknya Abdullah bin Ubay ini untuk mensolati bapaknya, Rasulullah itu diminta untuk mensolati Abdullah bin Ubay ini. Beliau itu hampir saja mau gitu sebelum akhirnya malaikat Jibril, dan sebelumnya itu memang dijegah oleh Umar bin Khattab ya, karena mengingatkan bahwa Abdullah bin Ubay ini orang munafik, jangan disolati oleh Rasulullah gitu. Tapi kemudian Rasulullah pengen mensolatinya, akan tetapi kemudian ketika mau mensolati malah ada malaikat Jibril yang diperintah oleh Allah untuk Rasulullah itu jangan mensolati, biarkan sahabat yang lain saja yang mensolati. Nah itu menjadikan keluarga Abdullah bin Ubay ini yang jumlahnya memang banyak di Madinah itu menjadi masuk Islam secara full gitu, nggak menjadi orang yang munafik. Dan disitulah keberkahan dengan adanya kebenaran dari Rasulullah bahwa keturunan orang fasik itu belum tentu menjadi fasik seperti ayah ataupun kakeknya ataupun garis keturunan terdahulunya. Nah demikian saja kajian kita kali ini, semoga bermanfaat, semoga menambah ilmu pengetahuan kita semua dan menambah keimanan kita. Terima kasih seluruh semua. Besok-besok kita akan bahas beberapa kajian-kajian dari Gus Pak lagi. Yang terpenting di sini adalah kita saling mengingatkan dalam dua hal, yakni dalam hal kebaikan dan dalam hal kesabaran. Semoga berkah untuk semuanya, sehat-sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.